ewe imeye Getinginya TV oiwe buna wateka indavasia yomugusi emiba yeno ubageza tilogwa narenge mbona kwanire abangine amaro motie diamache kiriwe wono emiba yeno nimirabaro nakorentu asore boteremboli bumurose bonatari waigo umusikoyo mbandwani bakandwani segie ndito muroche noanya nolio ngo mubwato kwa boko gacha gatamaguru asense ya Kenya na Edward Machuki omugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo ni gaburira abana boda boda be county yo wa Kanebango elio wikerania magenderero ye county ya Nyamira ukwana ni Getinginya TV ni gatevire ngata guchikolemereria naende gukora chinkwana na bana boda boda abo abo babeire batana kurwe bango asigeka kimyaka 10 ya erire Amos Nyaribo ni gatevire nga bono amangana siasa aerire naende na magendera abana inchi banyamira baganeti abantu bonsi goika barwe ebango yona statement ya saying tonanya order message aba boda boda banyamira nambata dikorwe bango baka bakorwe mitogete tiga bono yambata evi county teyo isipokuwa Nyamira asaba boda boda batari wakana ebango naende ebango nerera gere serikali ebakorere gaji oiso gonyora omugino konchinyere wakana ebango onyore bichara byokora boda boda byore biwakana bango eite konyarekana ante konyarekana kamwe ujakira mambia onde mwezi utabwati stika yebango boda boda yotoko uze naye kikurantu akora tokakora onenga kia magendero watana ndori wakana ikozi yeke otoroise chisetire ngatwaro serikali yakereta etebango teriko pageni onde mwezi nani njengwa kare bango wetoro mosara serikali yeye osangereria teriko ya mbori osenko irado stenko ira hiyo ni haki Kaisari ekepiramento Kaisari there will be no negotiation ekiare bill ilitoja jerie bango ekolete public participation abana inchimba yanchiranete onyomo wino konjinyeni amapera no mena gagwakare bango inumba ravi na ende saida teyera tebere special abande bakare bango barabatere wale special mbakane bango iteko nyari kana nsende yansi kuripoteria Getinginya TV kurwe county ya Nyamira elietariane ni Edward Machuki.